Kiki. Siap-siap. Jorok, jorok. Kiki, apaan Kiki? Sini bawahnya. Sini bawahnya deh. Oke, udah bersih. Nih boneka yang jorok. Ini udah jorok. Kita kasih yang bagus. Nah, ini bang. Wangi. Kiki. Tada, udah bersih. Sudah bersih. Udah bersih. Apa Ki? Ini teman, inilah yang jorok. Tuh tempatnya udah bersih.
Ini mau kita cuci. Ada sedikit dari kotorannya. Pakai air sabun. Seperti ini ya. Inilah untuk kebersihan rumah kita ya setiap hari ya. Setiap hari kita buat. Untuk menjaga kebersihan. Kiki. Kiki haus. Udah bersih ya, udah wangi. Oke. Kiki haus. Ambil susu. Iya. Kiki mau minum susu. Haus Kiki. Ya. Ambil susu kita ya. Coy, depan.